Ngũngũ nĩsyaie wa Oburu nĩ mwaki wa nyeki, haitakaa sana kabla iishe, but Sifuna and Babu Owino will maintain the ODM spirit. Franklin Mutula, uliza Maanzo ni kwa nini viongozi wa Ukambani hawafanyangi development yeyote, please. Boniface Kimanzi, live from Mombasa, Kalonzo tosha. Eric, watching from Qatar, kindly inform Maanzo to inform SKM not to trust Uhuru. Gachagua support, Gachagua support 100%. There might be hidden cards with Ruto. Recently, I saw Muhoho Kenyatta at State House. Okay. Erastus kũu Loitoktok, Mũtongoi TV, Loitoktok. Mbona waĩle ĩtha wĩtũkwatĩe ngalĩko sya Loitoktok? Eh? Na Signet, waĩle ĩtha wĩtũkwatĩe kwa Signet, eh? Erastus tavya Maanzo, mena wĩa mũmũ mũno, mbee Makueni MP nĩ ũsu ambĩĩa kambeni ya mũndũ ũngĩ. Wiper, okay. Ũsu nĩ akũna siasa sya Makueni constituency na tisyo tũkwetye vaa. Kũu ũsu ti valid kwa ũu. That ũtũmani. Oya. Okay. Nĩende nosie mĩtambo yakwa vaa ngalĩkonĩ ĩno. Facebook nĩona vena maũtũmani meva no. John, hello, nĩ John Mwaniki kuma Matooni. Chuso. Mĩtambo yĩ sawa. Chuso nĩ Mwingĩ North, eh? Kũu nĩ one term tu, lakini hiyo mmefanya Riggy G si poa hata kidogo. Mesh poa. Erastus, ngethesye Senator Honorable Maanzo na yũmwe twĩ nake vyũ na ũla Mesh poa kuma Kalamba. Ehe. John K, Mheshimiwa Maanzo, umesema Ruto aliambia Raila atampeleka nyumbani akiwa amenyamaza, na ukarudia ukasema mke wa Raila ni mwerevu sana na anajua vile bwanake alifanyiwa. Unataka unajaribu kusema Ruto yeye ndiye, just look direct to the camera and tell Kenyans if Ruto is the one. Aya, senator ũyũ waumbũle kwa wĩthĩa nĩ kũla mũnene na youth leader. Athambalale. Athambalale, kwĩsho kũu kwitũ yĩtwa Athambalala. Ĩkawa nĩ Veronica Syombua, mwĩĩtu asa. Na ũũ nĩ kwa kyaũ Veronica Syombua na kĩlungu kya Tũathimwe vaa Mũtongoi TV. Kũu twamine kũmbe. Kwakya, kĩthaa ũmũnthĩ we. Kĩ ũmũnthĩ kwakya. Sami Kiema, we waneena naĩ 6,000 syaĩ sya kĩla mwai vetanga. We, naku Sami Kiema waumana mũno, ti ũseo. Dominic Nzioka yasya Akamba ndyĩsĩ twoiwe nũũ Maanzo, manaisye Akamba mose mbesa na maiya syonthe. Nĩw'ĩa Akamba tei ketha aa nĩmo atongoi ala mekwetye kura yangu ni ya Ruto. Shares sya KPC onasyo nĩ thooa pyũ. Ya. Honorable Kyalo wa Maseki, Bwana Erastus, kethĩa atongoi asu mũno, kĩla ngũkũlya ndongoi sitũ nĩsieke ũkenga mwene nthĩ, kĩla kĩngĩ nyũmba sya Ngai ila nĩ makanisa inewe ndaĩa, alafu 2027 ona mũndũ ooka na kyama kya mũtĩ, bora nĩ mũthũkũmi, tũkamũsakũa. Maũndũ ma kyama nĩtũkolete, nĩ Kyalo wa Maseki, ngalĩko sya Matinyani, Kitui West. Ũsu nĩ mũtũi wa Kĩvuti, eh? We, tũmanyi vaa nĩ mambomba ya, okay, okay. Aya. I'm just fearing on the safety of our united opposition leaders going forward to 2027. Samuel Mbothi Njeru. Mwĩsũkũũ wa Kalenga, nye ndio support serikali yĩvoa atongoi ma opposition, lakini nĩkũlya, na ngũlya atongoi ma opposition onamo maumye siasa kanisanĩ, kanisa ĩnewe ndaĩa, please. Samuel Mũlinge, one term, Kalonzo tosha. Samuel kuma Kiambu, Murera. Murera. Kĩo. Tũmani wa Kĩo nĩ wa Saivoka. Ũtono nĩnaweta nĩ kana Facebook yĩ namba ũndetie tumaweku kidogo. Erastus ya Maanzo, siasa syĩ vinya, Justus from UK. Justus Mutuku. UK. UK yĩ nĩ yĩva? Watching from Kingston kwa Ruben, kethya atongoi asu Erastus. David Munyasi, hey, David Munyasi, long time. Wĩ o Kingston. Mũtaa wa Kingston nĩwĩsĩ mũnesa, nĩwĩkalĩte myaka mbingĩ. Kingston nĩ vaaya Nairobi, Embakasi South. Twĩkũna hustle na mũtumĩa wĩtawa David Munyasia. Ala mambĩsĩ myaka ĩsu ya tene mesĩ hustle ĩla nakũnaa ndiũweta va kĩsevenĩ. Aya, okay. Nĩendee na ũsoma maũtũmani maku. Kaneonekana yu Facebook yĩ sawasawa. Lois, Facebook iko sawa? Ehe. Alright. Yes, yes, iko sawa. Aya. Andũ ma mũtandaonĩ, nĩtwasyokethya yu, keo kathĩna kadogo. Ekai nambo kwona ngalĩko ya YouTube. Manzo, wetai flag bearer, tujue. Samuel Kyalo. Siasya mũwete flag bearer kwĩ tene tene nĩ kenda ĩsĩthĩa nĩmamanya. Aya. Our super senator Manzo, mwĩkaa nesa vaa Makueni County, maũndũ me sawa. Ũsu etawa Obadia Mũtĩsya, Eriko Mani Wiper, Erastus Tavia Maluki, vai kyama kĩngĩ eka Wiper. Kwoou eekĩta kwoya mũkangi wa ũsũũ. Ai, mwana ũkangaa ũsũũ, nĩmwĩthukĩĩsye nesa. Ũsu akangaa ũsũũ, kasama ngũlũ. Alright. Eka nĩsembe kwa ilĩ itatũ kenda imwe itano. We, aya, ODM nĩ yitũ, UDA nĩ nthelu, Nzombo e ngalĩko sya Kibra. Vaa nĩ 23915. Ĩa Manzo. Ai. Kĩĩ kya fees nĩkĩetete thĩna. Ĩa Manzo andũ me 2000 sya fees. Yeah. Yeah. Kĩetete thĩna. Nĩ kwona nĩ ũndũ andũ mena mathĩna, tiw'o? Na thĩna mũno. Watoto wa Odinga wanaweza control chama, wao ndio kusema, sababu ni ya baba yao, James kuma kwa Ndiu, Kangundo. Nĩ Ndolo Kĩthũka, mimi nasema Kalonzo tosha. So hata mimi munitafute kama mwanaji, kana ndaasya mwananchi. Mwaniaji. Oh, mwaniaji, ya, andĩkĩte mwanaji. Kana no Kiswahili. Ita aspirant. Okay. Ngethesie, Rasta, ngethesie atongoi asu na wĩmbĩĩa Maluki mbesa isu ũkũkathĩĩa sya nyota ona iivosye mbaka. Emaanisha ata? Iitĩthya mbaka yĩ ngw'ũ. Iivosya, o yĩ ngw'ũ. Ĩĩ. Mbesa isu etethya 35%. Ũsu etwa Kibunga. Ni Fidelis kutoka Kajiado. Ambia MCA mtu wa UDA atafute kazi ingine kama kivuti. Erastus, nĩ kwatĩ watinda nesa nĩ Mũsyoki John kuma ngalĩkonĩ sya Kĩsevenĩ, Kauĩ, Kitui West, mwaka wa 2027. Twĩsa kwa mũndũ kũlingana na ũthũkũmi wake. Aya, Erastus, nĩkũlya we Kĩvuti, Manzo, ndenũka kwani kwa wĩkalaa kwaku Kĩvuti we? Wĩenda ũtwaa Singapore? Wenda ũtũtwaa Singapore ta. Vau vangĩ eka nĩeka navo. Erastus nĩ Gregory Mwoki, mwĩsũkũũa wa katĩ kũũ Yekanga Kathonzweni, nĩkũlya Manzo kũlea kũthũkũma kwa atongoi Makueni kumanĩte na kũlea kũnengwa mbesa nĩ Ruto kana nĩ ngũĩ yoo. Manzo ũsu wĩ mũtũi waku. Nĩ Gladys Mwĩkali kuma Athi River, mũndũ ũsu wa UDA ena mwingĩ mũno vyũ, lakini amanye ĩvinda ya Uhuru ona kwĩ corona kwaĩ kũseo vyũ. Kwa hivyo Kalonzo tosha. Manzo, indeed your number. Nenge Erastus, akanenge Kĩbunga, yu Kĩbunga. Wenda namba ya Manzo. Uchumi, na namba ya Manzo na mũtandaonĩ no ũkwate, tiw'o? Enda, nũkwata namba ya Manzo mũtandaonĩ. Ũsu nĩ ũkweli, Seneta Manzo Kĩvuti kwake nde wĩa watethya kũu. Sasa huyo Kĩvuti anasema aje? Sasa kama bike ile ndogo iko na 15,000, ni aje anasema kubwa si 25,000 enũke? Nĩ wa kwitũ Titus kuma Matinyani, Kauma, nĩw'a mũkwasya, nĩw'a makwasya no Kĩvuti tano tena. Uchumi ikiwa hivi, 25,000 nĩ sya kyaũ? UDA is nonsense. Kenya si yao, one term kawaida, katisaa kĩsaũ. Okay. Endee na nĩkĩlya motũmani. YouTube ĩngũ ũkosoma soma motũmani menyu kũu, ketha wĩ ũnatũma ũtũmani ngalĩko ya YouTube nthĩnĩ wa stream ĩla ya mbee ĩtilĩkile. Enda stream ĩno ya kelĩ, ũtie ũtũmani waku vau, nĩngũũsoma. Mũtongoi TV Erastus, mwa tafadhali, tũtavĩsye Mheshimiwa Kĩvuti atũtemee nzĩa ya kuma kwa Nzusa kana Nzusa? Vetawa ata? Nzusa mpaka kwa Kunĩkĩla. Mpaka Kunĩkĩla kwa boda boda. Boda boda syĩsĩlaa vau kwa nzĩa ĩsu nĩ nzũku mũno. VDJP 254. Wakwatĩle lelũ ũsu wena? Yes. Nzĩa ĩsu. Yeah. Aya. Manzo, tavya mwana ũsu. Tavya Kĩvuti makenũka kwakya tene, eke kwĩsovya mana ata, nĩ Ramarau mwene kuma Masyũngwa, Sĩkũrũ Mwingĩ, hatutaki mauaji tena. Kelenya mũno ngalĩko sya Sĩkũrũ. Tear gas are not sold in marketplaces. This is government plans. Felix Mũkeku kuma Masaku Ngelani. Silikalĩ ĩtũmĩe nzĩa ĩngĩ ya kũmũmantha Gachagua nũndũ Kwĩkya tear gas ĩkanisanĩ nĩ kũũmĩsya syana nini, iveti na atumĩa akũũ. Kĩu nĩ kĩumo. Kyalo Mbaitũ wa Kĩkĩma. Nĩ Kyalo Mũtava kuma ngalĩko sya kwa Vonza. Nyie ta mũndũ, tavya mũtumĩa ũsu ũkũtetea serikali atĩĩ, please, syana nĩkomie ala tũmwĩthukĩĩsye. We are all adults, so he must stop cheating all the Kenyans, please. Ũsu asya vai syana syĩthukĩĩsye kũweta makeka. Nake nakoma. Enena naĩ naku syana. Nake nakoma. Syana naku ko imwe iselukĩtye. Mũtũa Ũtutu, Ekũna mũno. Ũtutu, mũndũ mwiũ kuma ngalĩko sya Kakululo. Oh, yasya wetawa mũndũ mwiũ. Is there a really strong bond between Gachagua and Wiper leader? Following, as a future politician awaiting to join university on September to do law. David Yeng from Makindu. Ũsu ekũlya kana vena bond ndũmu nesa katika Gachagua na Kalonzo serikali. Ũsu nĩnasoma. Bwana Erastus, naomba mkiongea. Okay, sawa, ende. Aya. Unasikia, okay, okay. Aya, maũndũ me sawa sawa. Aya, nĩnaweta kana ngalĩkonĩ ya YouTube. Ninyone noka ĩngĩ. Kumbe mwĩthaa mweteele kĩthemba kĩu. Nĩmwalikanga. Tavya mũnyanya kana stream ya mbee yĩĩ naete tũmaweku. Ĩndĩ yu mwene mavĩvye nĩwathĩnĩkĩa maũndũ me sawa sawa. Singapore nĩ ndoto ya mũthenya. Samuel Munchalo. Ruto om, Kalonzo tosha. Onesmus Kalisa. Ruto ndena upinzani 2027, two term. Isaac Kitheka. Alfred Masai, atumĩa ma opposition me mĩnoo mũno nũndũ matindĩaa o kelele. Eric, uliza Maanzo case, Maanzo in case SKM aitwe interview tena na waseme hana numbers, wako na plan B kweli? Senator nũwesa ũsũngĩa mũsyaĩĩsya ũsu. Justus Kangi, mwenye anatetea serikali hajui tuko lini juu watu tunaumia sana. MC ako sawa kabisa. Ruto all the way, amefanya kazi nzuri. Watching live from Embu Town. Ũsyĩtwa Alex Musango. James Musyoka, andũ ma Mũtonguni, nĩtwĩsĩ MCA nĩ two term. Erastus, salimia hao viongozi sana. Alafu Gachagua, he will never support Kalonzo. Kalonzo atafute, eh? Okay. Ũsu nĩ woni wake, asya Gachagua. Aha. Endo sisya motũmani vaa nendo mina, nĩ 50, saa 5, 52, eh? Okay, okay, okay. Aha. Enda mba ũsisya motũmani kauta vaa ma YouTube, eh? Nde, nĩnasoma. Okay, nĩnamakwata. Ũsu nasoma. Kĩambu measya Kalonzo, Innocent Mutinda Mũnyao yasya Maanzo atũtavye Kalonzo ena aema kwĩtha flag bearer, maikata. Nona andũ aingĩ maikũlya ĩũlũ wa plan B syenyu. Kalonzo Musyoka tosha. Ũsu nĩnasoma. All right. Aya, nendosya maũtũmani angĩ ta elĩ. Tũimina onthe, nĩ mũvea nũndũ wa matũma kwa wingĩ, ĩndĩ tũimina onthe nũndũ wa masaa, ma time, ma time. Amba ũngethesye Maanzo, vaa kwa Wiper twĩ vau mbaka mbunge. Jackson Mwendo, Maluki nĩ mũtongoi wakwa, ĩndĩ ndekaa nesa kwanza kĩao kyakwa Silu akĩtũnge. Nĩwĩsĩ vau nĩ va? Asyo. Kĩao. Kĩao kya kwa Silu. Nĩ Silu kana nĩ Silu? Ngatho kĩkora. Yasya akĩtũnge. Ojaendie. Kũnĩsĩ. Ĩno nĩngũsũngĩa ndũkamake. Oh, lakini ũkĩsĩ kĩao, eh? Chao. Tunajua Ruto ni one term. Justus. Alvin Vundi, Ruto 10 bila break. Alvin Vundi, ũyũ nũla ũmwe nĩsĩ katethya. Mũtukũ Cornelius, kũlya Maanzo projects syaendie va? Kana Ruto ndaamanenga mbesa? Erastus, long time, long time. Sami Mutua, kethya atongoi asu kwa jumla. Swali ni je, mpaka lini serikali itaendelea kuhangaisha wananchi? Hadi lini? Alright, aya, yu atongoi. Kwa oyu nĩenda tũvike vau ĩũlũ wa vaa vena ũtũmani wĩ vano. Nĩenda kũũsoma nĩwe wa mũthya. Wa mũnaa wĩ vano, ũtawetete ĩsyĩtwa, waĩtye ta ũũ. MCA ũsu wa Kĩnyũũna kwa Mũtonga seems to know a lot about Gachagua Mount Kenya politics. That's funny. But back home, Kitui County, it's also a space of fights, political intolerance and gonism, political fights, as witnessed last week huko Nuu. That's why Maybe he sees nothing bad in what happened in Othaya today. MCAs in Kitui have failed a lot in oversight. Reasons: number one, county officials who are public servants are deep into politics, into 2027 campaigns, but those MCAs can't do any oversight. Number two, assembly passed legislations like new county sand regulation bill, but cartels are still in charge and the assembly can't oversight the executive to see the new law implemented. Our MCAs. Ndienda ũtamaka ndeto ĩsu waweta vau. Alright. Aya. Ngĩti woni wa mũsyaĩĩsya na nono ũsu wĩtawa Kĩtui. Sio kũneena kĩndũ kĩu. So, atongoi. Asu ti amwe ma ene nthĩ ala matũsyaĩĩsye na ala matwĩthukĩĩsye, na twĩ na ũtanu, nĩ na ũtanu nyie ta FM aisye nyie chairman. Ta chairman, nĩ na ũtanu nũndũ wa kwĩtha mũsyaĩĩsye na mwĩthukĩĩsye nginya masaanĩ asu twavika, twendete midnight. Na etha ndinasoma ũtũmani waku nũndekea. Maũtũmani meo maingĩ, na vethiwe na kasamu each kidogo, ka stream yatilĩka ve maũtũmani nĩthiwe na ma mbaya. Nĩsĩ maũtũmani ma live ma YouTube. Stream yatilĩka mayonekaa vu kwa vau, asu ma live. So, nũndekea andũ ma YouTube, kũu no mũsyokee maũndũ me sawa sawa. No kathĩna keo kanini, ĩndĩ maũndũ me sawa. Mwene mavĩvie mbee na Madam Lois, maũndũ methawa me sawa sawa. Aya, yui, Senator, tio weew'a makũlyo maingĩ mayakũlw'a. Ngewa sya Makueni no nĩwe syaneenwa, ngewa sya plan B ya Wiper in case Mheshimiwa Kalonzo akalea wata flag bearer. Katikati wa makũlyo ala angĩ weew'a ene nthĩ maikũlya. Eka nasye mbee kana nĩkwĩthĩtwe kwĩ na thĩna mũnene kwa asyai kũtwaa syana sukulu, na kĩla ĩvinda nanengwa kesi ya kana kekĩte nesa mũno kaĩlĩte kũthi sukulu nĩndetheeasya. Na Erastus, kana kamwe nũmbanisye ngalĩko sya Kĩlome. Kanavĩtĩte mũno na weethĩa keasya kũkenda o kũthi day school. Katetheanĩasye na inya nũndũ inya nthwaa na challenges mbingĩ. Kũmbany'a kana kau na kaendete day school, kumie 25,000. Kwoou nũkũimagine kũtwaa kana National High School. Na kĩĩ syana syĩkwĩwa ndai sukulu, ĩla capitation ndyaaũka, ũitia principal thĩna. Capitation yaĩlĩte ĩthwa ĩ 22,000 oyu Ruto nũũnengane. Lakini masukulu mevika 6,000. Na asyai matĩwa matwae syana na maikaĩve school fees. Na syana ikethwa na uniform. Yu no imagine mwana wa umĩte vandũ ve ũkya, nĩwathi sukulu, ekĩte itani, nasyo syana ila syumĩte kũndũ kwĩ kavaa syĩkĩte mbesa. Kwoou, ve kĩndũ kĩendee naĩ mũno katika Kenya. Na ethwa ve mũndũ ũkwatie mbesa sya Nyota, mũno mũno atetheeisye o kana kekwendaa sukulu, kana amba ũmina o mathĩna mana, atanamba kũtw'ĩka kana nũthũkũma. Nenda kwasya mũndũ w'onthe ũla wĩkwenda kũthũkũma, nũthũkũmaa na nĩwĩkĩaa vitii na nĩkwambĩĩsya viasala. Yĩla kaũ wa Biafra wathelile, ve ngewa ĩmwe yaĩ yakw'a mũtumĩa ũmwe we wenzĩĩte kĩsululu nthĩ. Na kaũ wathela, avukũa kĩsululu, athambathambya, na ambĩĩa ũkua andũ nakyo. Na kũikya e na mũka meenthaa mauie mandasi, metawa Akara Boys, na maiteea andũ. Kwoou mo, kumana na thĩna ũsu waĩ kw'o wa kaũ, nĩmesie kwĩka. Kwoou nĩenda kwĩa andũ ma Kenya, mũndũ ndakatete ũkw'a ngoo, mũndũ kĩla w'onthe e vala ũĩ, ona kwĩna mathĩna maingĩvĩte ũu, ekase, ambĩĩsye o kaviasala, na kĩla wĩ nakyo, na mũno mũno twaa kana sukulu, nũndũ sukulu nĩyo ĩtumaa andũ meanana na nĩyo ĩlũngasya ũkya mĩtũkangĩ kwĩ nzĩa ĩngĩ yoyote. Nĩnĩsĩ silikalĩ ndĩ kĩndũ ĩendeesye. Na mavaivi yes nũũthũkũma. Nũndũ mbesa syonthe syĩtĩtw'e itwaĩtwe siasanĩ, na mbesa sya kaunti itĩvikaa. Ũkathi kaunti mbingĩ Kenya ii malelũ, ngavana maiĩvaa athũkũmi mĩsaala ĩvinda yĩanĩe, maendaa makosa loan kwa vengi, na ĩla mbesa sya silikalĩ ikesa kũka, wĩthĩa nĩ wasyo. Kwoou, silikalĩ ĩna mismanagement nene, lakini ngwenda kwĩtĩkĩlana na Ndindi Nyoro nũndũ nyie na MP. Kĩla kĩnini MP wĩ nakyo no kĩtetheesye mũno, na mũno mũno kwaka masukulu, na mũno mũno kũtwaa syana sukulu. Na mũno mũno kũĩva school fees. Na nĩkyo kwona Ndindi Nyoro ta mũndũ ekĩte nesa. E silikalĩnĩ, e ũpinzaninĩ, nũnoonie aikananĩa na mũsumbĩ na vai andũ maĩ ndũũ ta asu. Aimwĩa ĩla ũte Safaricom, ũkĩtia ananga ĩndĩ. Wata KPC, nĩndĩ ũndevalue vyũ mbesa itũ. No KPC nĩseũvasya profit nene mũno ya silikalĩ. Kwondũ wa ũu, mathĩna aa monthe maminwa nĩ andũ mooka kwĩyumya vyũ ĩvinda ya ũsakũani. Na kĩla mũndũ ena right ya kwĩthwa katika uchaguzi, ena right ya kũũngama kĩvĩla eke nesa. Na nĩkyo ngwasya, na tũendee na kwasya, kĩndũ kĩla kĩ vata vyũ, mwene nthĩ wa kawaida, ũla wĩ vo mũndũ wa mũika, osa kula, osa kĩvandĩ, andũ ala mena kula, wĩkũna kula. Na kenda wĩthĩe ona ve na mũvango wa kwenda kũthokoany'a nthĩ, mwene nthĩ eyumĩtye vyũ na atetheew'e nĩ Ngai, ndalea ĩnũkya serikali nthũku na kũyĩtwa serikali ĩkavaa. Nĩngwĩw'a andũ mena worry mũno, lakini nĩnenda kũkũtavya, mũndũ ũla wĩkalaa Central Kenya nĩwĩsĩ, ona ĩvinda tũnaĩ Nyandarua, Gachagua nakilasya asya, o nakwa nganengwe mwanya nĩsumbĩke. Andũ makamwĩa Kalonzo. Ũndũ tũnaĩ nake ku. Kwoou andũ ma Central Kenya mo nĩmeyumĩtye. Yu maikwenda kĩ? Asya nĩmaamũie nĩ Kalonzo. Ĩ, na maikwenda mo. Measya ĩvinda yĩĩ mũndũ wa Central Kenya ndakaũngame ũsumbĩ. Nũndũ mũndũ wa Central Kenya akaũngama ũsumbĩ, ona Gachagua nĩwĩsĩ Ruto ndalea ũsu. Ona Gachagua no kwasya nasa kwata president ngeka. Tio mpaka wĩthĩe nĩweekĩa agenda tũyambwanĩte. Kĩla mũndũ akake kyama kyake kyambe ũlũma. Ve mũndũ, na mũthenya ũmwe Gachagua akesa ũsumbĩka. Ũw'o wa ũw'o nĩ kana Gachagua asumbĩkĩthya Kalonzo, na itũ tũkamũsumbĩkĩthya. Mbuloko ya Central Kenya na Eastern Kenya, vai serikali ĩseũvw'a matevo. Nĩ mbuloko nene mũno ya Central Kenya na Eastern Kenya. Andũ asu makwatene makũnĩte kula vamwe na syama syoo ithũkũmĩte ĩmwe. Vate mũthenya ona ũmwe wĩsa ũseũvya serikali ĩte yoo. Na kwondũ wa ũu, nĩya mũndũ ene nthĩ maikakw'e ngoo, ĩka kĩla Kibaki waweta. Okay. Mũthenya wa ũkũna kula eyumye. Kwĩ andũ aingĩ malea ũyu ũkũna kula mũndũ eona. Katinda ũnyw'ĩte ũngĩ ikesa ũvingwa ũtakũna. Andũ yu meyumye nũndũ wa thĩna ũla wĩvo, nũndũ thĩna ũla wĩvo ndwĩthela walea ũminiwa kuranĩ. Kĩĩ kya kũtishia andũ kũmea, aĩ, Ruto esyoka ĩngĩ kya vinya, akoya kula. Andũ meyũmbanĩtye na andũ me kĩndũ kĩmwe, vai vandũ maviwa nĩ dictator ta Ruto. Silikalĩ yake ya dictatorship nĩnandĩkĩe mene mene tekeli palasi. Ona wenda ata kana ũkalea ata, mavuti mekalaa na silikalĩ, tear gas nĩ ya silikalĩ, na mĩkutano ya Gachagua ĩthĩtwe ĩtĩthokoanw'a nĩ silikalĩ. Okay. Kwondũ ũu nĩ kĩndũ kĩna woo mũno kũthyũlũkĩĩla kanisa, kũthokoany'a syana, kũthokoany'a ũthaithi. Kĩu ona mbee wa Ngai ti kyaĩlu, na kĩu nĩkyo kĩkamina silikalĩ ya William Ruto. Kwondũ ũu Akamba maikakw'e ngoo, nyie nĩnĩsĩ nũndũ ithyĩ twĩ kyama kitũ. Tũilea ũnominate Kalonzo Musyoka ta presidential candidate. Na ũu nĩw'o Kibaki weekie, kyama kya DP kyamũnominate ta presidential candidate. Na Raila na syama syake, ĩvinda yu kwa LDP na kwa NPK, asya, Kibaki tosha. Kwoou ona itũ tũilea kwĩthwa na moment ta ĩsu ya Kibaki, na yu andũ onthe Kenya mekwetye Mheshimiwa Kalonzo. Ona ODM ĩ yonthe yĩna vinya mũno kũlikw'a katika serikali. Nũndũ andũ aingĩ me ODM nĩ ma one term. Okay. Kwondũ ũu, Mũkamba eyũmbanie, challenges syĩkw'o, tũyĩelewa kwĩna mathĩna, ũtongoi wĩna vinya, ũtongoi wĩna mathĩna, andũ ma Kenya nĩmathĩnĩte mũno, lakini maithĩna nginya kũvĩtũka. Nũndũ eka numaalũke na kwasya atĩ, ĩvinda ĩmwe andũ maĩ na mangũ, mataĩ na vinya, mataĩ na wĩkwatyo, maĩ avũthye mũno. Nĩmo Ngai watũmĩie kũtangĩĩa mbaĩ ya Isilaeli. Nũndũ maisye, "Vaa twĩ no tũũkw'a, twaendeea kwĩkala vaa. Kwoou eka tũende vaya kwa amaitha maitũ, tũmakũlye kana matũmanthĩa lĩu." Na matembeete Ngai ongela matuu moo, yeew'ĩka ta ami nene. Andũ asu masemba matia lĩu, andũ mena mangũ mai maya mavũna, na masyoka kũya Yelusaleme mamea, "Kaũ nũthelile, Ngai nũminie kaũ." Kwoou Mũkamba nũnũũsinda, matuu ma Mũkamba nĩ maingĩ mũno na nĩ ami nene, na nĩ kwĩnũkya. Mũndũ ũla ũkwĩtwa Ruto, ũla ũtũmĩĩte nthĩ ĩno naĩ mũno, ũnũũmĩtũmĩa ta property yake mwene, ũnũũsomea kĩla mũndũ, ũnũũtũmĩa dictatorship, ũyĩte mbesa sitũ, ũnũũtũmĩa mbesa koti witũ naĩ, ũnũũkengana kĩla ĩvinda. Silikalĩ yake nĩ nthelu, nĩ mene mene tekeli upalasi. Nĩkyo ũkwona e mũkyanganyĩkĩe, na kĩla mũthenya ũnũũneena kĩndũ ona kĩtaeleekeka. Haya, kwa ala mũtesĩ Maxwell nĩ mtoto wa pastor, ona ai quote Mbivilia mũno. We aigombea siasa, vaa twendanasya na maandĩko. Na nĩkyo kĩtumi wonaa senator e ũmwe wa co-chair wa National Prayer Breakfast. Prayer Breakfast, eh? Ya mwaka ũũ nĩ ndĩ? Nĩ Thursday ya mwisho ya May. Na twenda ũthokya ũla waĩ mũsumbĩ wa kana wa Botswana, Khama, ta chief guest witũ. Okay. Ĩla ũnaĩ Lukenya nĩneewie anena nesa. Na nĩ mũsumbĩ. Ũnaĩ Lukenya University, na nĩ mũsumbĩ wĩkĩte nesa mũno. Na nĩ mũsumbĩ watethisye nthĩ yake mũno, na Botswana ndĩthĩnawa. Mbesa ila Botswana makwete kuya, makwete kuya kwa generations ila ikoka. Botswana nũndũ kũi corruption, kũi ũkya. Kwa asu nĩmaendie, maendee nesa mũno. Maendie Singapore. Na mũsumbĩ ũla ũnaĩ wa mwiso, anaĩ one term, ko ĩla ũnendie ũthaũka na nthĩ ya Botswana. Mheshimiwa Kivuti, wewe nende. Yes, Jesu we no ũsũngĩa kyaũ kana wĩasya ata ĩũlũ wa ũneeni ũsu woo? Ĩvuku ya Alomi, kĩlungu kya 6, mũsoa wa mbee, ĩkũlĩtye alĩ, na yu twasya ata? Tũendeea na kwĩkala naĩ nĩ kana mumo wongeleke? Tũendeea na kwĩkala naĩ nĩ kana mumo wongeleke? Na no mpaka tũtavye andũ ũkweli. Katika ward yakwa, tũneenaa siasa sya ũkweli na ũw'o, tũte na ũvũngũ. Nĩw'o kĩtumi andũ ma ward yakwa no manengane ũkũsĩ. Andũ ala mekumangana nĩ ma Makueni, nũndũ no mendee no na ithela ngai sya mĩvw'anano, na no ikwĩsa ũthela. Nenda syalĩ. Nenda syalĩ. Ve vandũ twĩsa ũvika, wĩsa ĩthĩa vai mũndũ wĩswĩla na ĩkoti ene. Kĩla mũndũ akongamaa na ũthũkũmi wake. Nenda kwamba ũsũngĩe ĩkũlyo ya kũlwa sya lelũ ilĩ. MCAs maithĩaa na kĩnandũ katika Kenya yonthe, ti kwa Mũtonga, ona ti Makueni, ti vangĩ. Implementation ya projects nĩ ũkava wa executive. Lakini ĩla twĩthĩaa tũkĩka public participations, Yes. Kĩla village, county village, ĩproposeaa miradi ĩtatũ. Na ũkĩthĩa ũmwe, na wĩthĩaa ũkapĩtwe at maximum ya 2 million. So, lelũ ĩsu yaweta kuma kwa Nzusa, etawa Patrick Nzusa Mang'atu. Ĩkesĩla ũsĩnĩ wa Mũtĩndĩ ĩkathi kunĩkĩla. Tiyo yanengetwe priority ya mbee, lakini nĩtũkũsisya tũmaseũvĩsye, tũsukume executive, tũseũvye twakwata ĩla ya opening. Okay. Ve vandũ vetwa kwa Silo vekwenda drift. Yeah. Yaakwa. Oh, nĩ drift, eh? Ĩĩ, nĩ drift. Yaakwa kuma ĩla ndunia yombiwe. Ũndũ nasya, CLIDP ĩthĩaa ĩkapĩtwe at 2 million. Lakini nĩnendee na kwatĩa na yu that project andũ ma engineers meka, maseũvya BQ. Yaseũvĩtw'e ya 4.9 million. Kũ nĩ project ĩkwenda funding kuma kwa nao, Office of the Governor. Nĩtũendee na kwatĩa. Ĩneena na acting county secretary. Na nĩ assure kwendanĩ kwa Ngai nĩkwĩkwa. Kũu nasye, syĩndũ isu no tũendee na kwatĩa. Na nĩw'o kĩtumi ĩla ya mention, ĩna mention wa ta kĩndũ kĩeni kwakwa. Lakini nasye, ithyĩ Kitui West. Kitui West. Na veo constituencies iendee na kwĩumya katika siasa isu sya kyama. Nũkwĩw'a andũ ala ma Kitui West masya ata, tũsakũaa mũtongoi. Vai vandũ kyama kĩkete andũ development. Ĩthĩa nyie nĩ MCA kwa Mũtonga, nĩna responsibility ya kũthi nĩ push andũ makwa mathũkũmwe. Ĩthĩa ve mheshimiwa Mũtongu nĩ apush, wa Kau ya apush, wa Mbatinya apush. Na kĩla mũndũ amanya kĩanda kĩla ũkwatĩĩe nakyo kĩla waĩle kwĩka, ndwĩsa kwĩthĩwa ũkiwa complaints. Nenda kwa advise andũ maitũ nasye, ndithũwa na ũsumbĩ ũkĩte Ũkamba. Lakini tweka ũkenga Akamba. Tweka ũkenga Akamba, nũndũ Akamba twĩ aingĩ mũno ũsu tũũtavw'a. Na ĩthĩa nĩtwĩtĩ, na vai mbaĩ ĩsumbĩka yĩ yoka na vai mbaĩ ĩsumbĩka yĩ yoka, yes. Vai mbaĩ ĩsumbĩka yĩ yoka. Lakini mũtongoi wa mbaĩ, eiwe nekale vaa Ũkambanĩ, ombanie mbaĩ. Nĩwĩw'a mũndũ akũlya Manzo, na Manzo nĩwaepa ĩkũlyo ĩsu akũlw'a lĩ, nĩkĩ mũtaumaalũkaa kũenda mũkathi ũsiasa? Mbona nĩmaendaa? Enda kũya lĩ, Erastus. Tũkasya twĩkaa kũne siasa mathikonĩ, na twĩkaa kũne siasa kanisanĩ. Ndũmew'a maina vandũ vangĩ. Maendaa kwĩka ata? Yo ĩvinda ya siasa nĩ officially nĩvikie. Ndikwasya ĩ. Tyo ĩla wĩw'aa kũthi kũpopularize kyama. Kwa eka seneta nũkũtũtavya. Ti ĩla twĩw'aa ĩ. Ĩna ĩla yĩtawa kũpopularize kyama. Kũta kyama. Kũta kyama. Na kyendee na ũthanza. Okay. Gachagua ti mũnyanyae wa atumĩa ano monthe, ila syĩtwa United Opposition. Nũndũ nĩwamavatie, makĩmeka inroads kũya mate syama syoo. Kĩla mũndũ eĩtwe ĩkala vaa kwaku. Nĩ kĩtumi ona wonaa kaũ wethĩe between Gachagua na Fred Matiang'i. Nũndũ Fred Matiang'i eawa nĩ Gachagua, nĩ kenda tũkwĩtĩkĩle vaa katika United Opposition nĩ kwĩtũ. Ĩndĩ ũkasove kyama kyaku ĩna origin ya Kisii. Nĩ kenda wĩthĩe wa consolidate andũ maku. Nũndũ fear yake nĩ, ĩla Jubilee yanengwe Fred Matiang'i, nao Jubilee, the party leader nĩ Uhuru Kenyatta. Matiang'i nĩ acting, nĩ deputy party leader. Imaanisha nĩwambĩa kũit into the fraction ĩla ya DCP ĩkwĩsaa kwosa. Okay. Gachagua ndekwenda kwosa president. Gachagua enda ũplay ila siasa sya Raila. Akwate ambunge ma DCP, akwate governors ya DCP, nĩ kenda ũla ũkatw'ĩka president akaenda into coalition nake, ĩla yĩtawa post election pact. Ino ngũkwĩa nĩ na ambunge makwa 80. Ino yendee vaa nĩ vipindi. Na ala makwema strengthen kyama kyoo mose ambunge moo. Tũkasya twĩ United Opposition, na twavika vaya andũ maithi makat deals, na inyw'ĩ mwĩtw'a mũkĩĩte opposition. Na ve thĩna kya mwa wa Maanzo kũlũlũmĩlya kũũ makwate ayumbe. Na nũkũlya Erastus ĩ, ndiũlea. Ona makakwata ambunge onthe ma Wiper Ũkamba, nĩ ambunge 25, 25. Ambunge 25 kwa mũndũ ũngĩ wĩna ambunge 80. Yu mwĩsa kwĩtha mũikombea. Yu wĩtha nĩwe mũsumbĩ wambaa kũthi ũya wĩna maingĩ. Nĩkĩ nũndũ wĩsĩ, ĩla Raila, ĩla President Ruto wookie aete ODM katika board, mambĩa kwambĩa na mawĩtwa broad based. Ona opposition ĩno ĩngĩ nĩwamanyie nĩwamina vinya nũndũ Wiper ĩna ambunge 25. Aya, DAP ĩna ambunge mũonza, ongela 25 kwongela mũonza nĩ 32. Yu wongela angĩ elĩ, ũkĩthĩa yu nĩ confused. Na yu ũkĩthĩa ona ũkasya namba ino, ũkasya these numbers, bado no wendee na ũgovernance. Kũu no ngwasya atĩ, ũkĩthĩa nĩ advice kyama kya Wiper. Nũndũ nĩ kyama naivo, na nakyendea ũseo. Nĩmealĩ, tumĩe katika comfort zone. Tũtei Kalonzo ta ũtonya, ta potential challenger wa President Ruto. Tũtavya andũ nĩ kyaũ kĩla tũkeka. Twĩkaa one term ti agenda. One term ti agenda. Ĩtha ve kĩndũ kyakũnĩka naĩ, tavya alĩ, ũketha nithyĩ twĩ ũsumbĩnĩ. Tũkĩka A B C D, tũtongoeswe nĩ party leader waitũ. Kyu nokyo kĩkatuma, okay, mũndũ a gain confidence kuma kũla kwĩ the masses, than kũkengethw'a na andũ ala mekwenda ũtũmĩa makoti ma mũndũ, mamalike ivĩlanĩ, mateũjali we kana nũ, vala wathi. Nĩw'a mayasya kana agenda, makavetanga, makatwĩkĩthya kĩsomo free. Nĩngĩ isu ti agenda. Kĩsomo kĩthĩnĩtye andũ mũno. Nũndũ kĩsomo kĩthĩnĩtye andũ. Na nĩngĩ ndwasya ĩ, mawete kĩla silikalĩ. Yes, exactly. Yu measya, mbona nĩmeũweta ũu, makaweta ngewa kĩla ila ivinyĩĩe nĩ nthĩ ta housing levy, makavetanga. Erastus, Erastus, nenda ũkwĩa lĩ. Oyu tũũneena Ndindi Nyoro. Oyu Ndindi Nyoro akathi vandũ vetawa Mvita, Mombasa. Ndindi Nyoro nĩwĩsĩkĩe nũndũ wa kĩla wendesye kĩaro. Ĩ sawa sawa, scorecard ya mũndũ. Andũ aa meũtũtavya makeka ũguo ti aĩ maĩ serikalĩnĩ, maĩ serikalĩnĩ. Angĩ me o minister ma education. Na nengĩ no, you know, from there, no wasye ĩ. Nĩ kenda twone kana no twĩkĩthye free education kuma nursery mpaka university. Nĩ kyaũ kĩla wekie ĩla wĩ katika that position? Ti syĩndũ sikuma katika nowhere. Wenda ũtũnga andũ Misili. Yasya kũ nĩ kũumiwe nĩ ĩvinda ya tene. FM, eh? Yes. Syo weew'a mbosi sitũ ũndũ syaweta. Nĩ syĩndũ itatũ kya mbee. Ĩ, ve kĩndũ nalilikana. Ĩ. Kĩ kĩwetiwe kya Ĩ, pwe kyo kya kelĩ. Ĩ, kyo kya kelĩ. Nũũ nĩwalilikana. Ĩ. Ĩ, kya ngweta. Yes. Kya mbee, ethukĩĩsya asyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ ĩmatũatĩĩe, na mena mawoni me kĩvathũkany'o. Na yu, kyu nĩkyo twendaa ĩkũmbĩnĩ. Ũkethĩa kĩla mũndũ ena ũthasyo nĩ wana kĩla ũkwenda. Na wĩthĩa nĩtwaakĩka ithyonthe. Kya kelĩ, nĩ ũndũ ũsu ũkũlaw'a wa yo anasiasa methaa me ũthũ. Na nĩtũtonya kwĩthwa tĩilye vaa tĩkesa kwona o ũla mũsumbĩ na ũla waĩ mũnini wake masyokeanĩa, nĩvatonyeka. Ndienda ũkwĩa me yĩmwe, lakini nĩvatonyeka. Nĩenda ũkũtavya kĩtumi nĩ kyaũ. Nĩenda ũkũtavya mwana-a-asa Erastus, ana andũ atongoi aa ma siasa mekalaa mevithanĩa. Na maivithanĩa ala mamenanĩte. Mevithanĩa ala me ndũũ. Ala me ndũũ vyũ nĩmo mekalaa maivithanĩa. Nĩenda ũkũnenga syĩndũ itatũ. Kĩndũ kya mbee nĩtwonie mwene nthĩ ũmwe wĩtawa Mũhoo aineena na mũsumbĩ. Mo meneenaa kyaũ? Tũinamanya. Ti sawa sawa? Aya. O kyumwa o kĩĩ we, kĩĩ. Nĩtwĩwie mũteti ũmwe wa vaa kĩĩmanĩ ayasya kana ĩvinda yĩla mũnini wa mũsumbĩ wavetanga ovisinĩ, we mwene, we mwene, ve mbesa watw'ĩkaa ũkũnĩwa simũ ayĩtĩwa. Billions. Na no ta mekwasya nũtonya kwĩthwa oosie. Yu nũkwĩw'a mayasya maĩ vaa makwete kũya watermelon. Nake mũndũ kuma lũka vaya nzathi akũnĩwa simũ. Na akũnĩwa simũ, asya yĩ livoti yũke. Aya. Kĩndũ kya katatũ, nũkw'a ũndũ Junet ũkũnĩtwe. Ĩĩ. Nũndũ ila mbesa. Kũna vaitw'ĩka ata? Vaitw'ĩka nĩwe ũvalũkasya baba. Nĩwe ũvalũkasya baba. Na nĩ ũtavya nesa. Wanenganie list ya agent kwa Ruto. Ĩĩ, ĩĩ. Na nĩ ũtavya nesa kĩndũ kĩu kĩũwetwa na kĩketha kĩtailyĩ ũu yu kwĩw'a kĩiwetwa. Kĩ na kaw'o ke vandũ. Na nĩ ũsu ũndũ kĩũkwĩa. Atongoi ma ũteti mekalaa mevithanĩe. Na ona ala me ndũũ vyũ, vethĩwa ve kadi mũndũ wĩkĩlĩte ngalĩko ĩno ĩngĩ. Yĩtawa nganda. Ĩĩ. Na kwoou ndũkaaĩse kũmaka na ndũkaaĩse ũseng'a. Ĩĩ. Ũyĩw'a atongoi elĩ ũkwonaa ta nthũ mũno. Me yĩmwe. Ũkĩw'a nĩmakwatanie. Kya mwiso njumaalwa katika point ĩsu, pau mheshimiwa wewa atume fees. Ona ngũmew'ĩa tei. Nũndũ vate ngũĩ kũya mashinani, kũya ground. Na Kenya vakuvĩ yonthe, ũndũ ũsu wa fees nĩ ũndũ mũnene. Na kwanza ũnathũkangie mũno ĩla grade 10 mokie makwatanĩw'a na sukulu ino ingĩ siivingũa. Nũndũ nĩwĩsĩ primary ĩkweta ũvingũa, secondary ĩkweta ũvingũa. Na yu grade 10, we nĩwĩsĩ secondary ya kawaida yendawa mwai wa kelĩ ũyambĩĩa. Secondary yu ila syĩthĩĩtwe sivĩtĩte. Ĩĩ, ila wĩthi form 1. Ĩĩ, wĩthi form 1. Ĩĩ, yendawa mwai wa kelĩ. Syendawa mwai wa kelĩ, ũkethĩa ala mavingũaa nĩmanengiwe mwanya mwai wa mbee mavingũa secondary, primary na universities. Na yu aa mesa ũtwawa meoka, maitwawa wĩthĩa ĩ burden ndĩkwĩtwa. Yu mokie ũlikanw'a vandũ vamwe. Na nĩenda kũũtavya kana burden ĩsu nĩ kale mũno. Na ketha no vatonyeka nũndũ nasisye kĩsomonĩ, nĩona ũmwe katĩ ka ala nĩ atongoi ma kĩsomo, ũmwe nĩ professor. Nĩmathuthya makesilangya mũno. Ũkethĩa ĩvinda yũkĩte, syĩndũ isu syaĩle ũkwatanĩw'a vandũ vamwe nũndũ yu ũkwĩw'a siemete ũu nĩkwĩthwa sikwatanĩw'e vandũ vamwe. Na nĩwĩsĩ sikwatanĩw'e vandũ vau syĩthĩie o sikũkũ nũndũ sikũkũ ndĩyo ĩso. Na sikũkũ nĩwĩsĩ nĩ yĩthĩie yaya mbesa, na yamina ya mbesa. Kyumwa kya kelĩ ũyĩw'a twaa mwana grade 10. Ĩĩ. Na ũithi ũivika sukulu ũyĩthĩa. Na kwanza nĩthĩie ve sukulu mbingĩ mũno sinatwaa syĩ sub county. Nĩ sub county. Ĩĩ. Ĩĩ. Syĩ extra. Extra, extra, sub county. Extra, extra. Nĩthĩie ve sukulu mbingĩ sinatwaa syĩ extra county syambatiw'e. Syatuwe kĩndũ kĩkwĩtwa C1. Ĩĩ. Na nenda ũkũtavya classification ĩsu ya C1 yumisye fees from 45 to 53,000. Yani kũvĩndũa class kwĩ kyoko. Kyongele fees ya wingi, average ya 10,000. Na yu kwoou, njumaalũka vyũ, Akenya maitũ. Twĩthĩwe na wĩkwatyo, ũu mheshimiwa ũkwasya, twĩthĩwe na wĩkwatyo nũndũ yo vate ngũĩ kwĩ asyai aingĩ. Na nĩwĩsĩ ve kĩndũ noonie, ve mũtuo ngwatie kwona. Ũkona mũsyai na mwana moka kũĩa TV-inĩ. Nĩ kana vakoneka mũndũ ũmew'ĩa tei. Yu nĩ ũkũlya ũla ũtenakwate. Kyumwa kĩthelu twĩkie ngewa mbingĩ mũno, yes, sya mũthemba ũsu wa Ũkamba. Yes. Kwa ũla ũtenakwata ĩvuso. Na yu mwana akaumĩaw'a fees nũndũ wa kwĩw'ĩwa tei. Nenda ũkũtavya serikali yaĩle kwĩthwa ĩna policy yaĩtye kana mwana amina kũvika nũkũtw'ĩka kũi grade 10, transition policy iliona. Netha ndena mbesa, transition policy iliona. Na nĩngũseng'a yo yu ĩla twaisye free education kuma 2002, yo yu tĩvaatĩ kĩtĩ nakyo kya free education. Still nĩtendee nakyo. Ũsu nĩ FM. FM. Twĩmina, nenda tũmine ino nĩ masaa mathi mũno. Nĩ kenda nĩmũnenge ndatĩka ĩmwe ĩmwe yoweta maybe kĩla kyola ndeto sya mũthya. Ve ũtũmani wĩ vano. Ask Maanzo if there is any looming house changes, especially if one ODM goes for the expansion of Sifuna. Number two, and why they have not already initiated talks to get Sifuna and Babu in the party. Again, hii story ya Shakila pia mimi ilinishtua. He attacked Gachagua so bad, yet he is the Wiper SG. That's exactly Wiper Kalonzo attacking Gachagua. Wiper must be very worried. Senator, twĩmine nawe comment ĩũlũ wake. Kana mbĩsie kana andũ aingĩ Kenya nĩmawetete kana saa ingĩ Gachagua nũwetaa syĩndũ ikavĩtũka. Nũndũ twĩ katika coalition nake, nĩkyo kĩu kĩnawetiwe na kana wĩthĩwe nake nĩwamanya. Nũndũ Gachagua nĩwĩsĩ e weka na DCP yake nde vandũ ũthi. Na vai kyama kĩsumbĩka kĩ kyoka kana mbaĩ ĩsumbĩka yĩ yoka Kenya. Nĩkyo kwona Ruto kwenda kwĩvaasya ODM mũno. Na ndisyoka nasya ngewa ya Sifuna, Secretary General wa kyama ndaumaw'a laisi. Nĩkyo noonie ĩla senator wa Migori ũkwĩtwa Eddie, ĩla ũneekĩie Eddie Oketch, eekĩa motion ya kwĩnũkya Sifuna ĩnaleilwe nĩ family ya Raila. Nũndũ ĩ motion makavĩtũkĩthya ta kyama, wendaa kotini ĩngĩ yu ũkatũnga Sifuna na court order, ta we Secretary General. Na nĩsĩ Secretary General wa kyama nĩwe ũla wĩkĩaa saii certificate sya nominations. Kwoou ngewa ya ODM nĩ ngewa ngito mũno, na andũ aingĩ ma ODM nĩwĩsĩ nesa na nĩmoonie Sifuna nginya aithi Central Kenya na akaũngama kwa unity ya nthĩ yonthe, na mena Babu nĩmesĩ nesa me Ilovi. Vati vandũ mathi matathũkũmĩte na andũ ma Kĩĩmanĩ. Excuse me. Matathũkũmĩte na andũ ma Kĩĩmanĩ, na matathũkũmĩte na andũ ma Ũkamba. Kwoou nĩ ngewa ya kwenda kwasya nyie kĩla ndonya kũweta, nũndũ ũpinzani ona ndũtongoew'e na atongoi aa wene. Ũpinzani ũtongoew'e nĩ mwene nthĩ ũla wa kawaida ũnũũthĩna. Ũtatwaa syana sukulu, kũtena lĩu wa kũya, na serikali yongelete maisha. Ũkethĩa mũndũ we mwene yu, ona ataakũna kura nũkwenda kwikũna. Ona ataaosa kura nũkwenda kũmyosa, na kenda oke kũneena. Kwondũ ũu, nyie kĩla ndonya ũkũlya mbaĩ ya Mũkamba ndĩkakw'e ngoo, ĩtĩũthyũũka kĩla vandũ. Nĩnaĩ o Marsabit, navika o Moyale, navika o Isiolo, naneena na atongoi o maku, naneena na ene nthĩ ma kawaida, na nyie nĩĩw'a andũ aingĩ, andũ ene ma Kenya mayenda kwĩkomboa nemo nũndũ wa vala ũndikiteta wa Ruto ũmavikĩtye. Okay. Na ũng'endu wa Ruto ũmavikĩtye. Kwoou andũ nĩmekwĩkomboa. Na ithyĩ ta Akamba tũyaĩlĩte ũtiala ĩtina, tũikevũthye, tũi anini nongi, na andũ nĩmatwĩkwetye mũno yu. Nũndũ kyo noonie o mũndũ ta Atuoli e katika television ĩmwe ayasya mũtongoi ũmwe akũlw'a opposition mũndũ ũla ũtonya kũng'ang'ana na Ruto. Anaisye nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kwoou Atuoli ndaũũkaa, nĩ mũndũ wĩsĩ siasa sya Kenya nesa. Andũ maeke kwenda ĩ kwĩvanya ĩ ti ũndũ tĩka. Tĩ na ũndũ mũnene mũno wa kwĩka na tũtũũthũmũa. Okay. Tũtũũthũmũa, na twĩ na mĩvango mĩseo na tũendee na mĩvanga. Na ĩvinda ĩte ĩnene mũno na ĩte yĩasa mũno, nĩtũkwona ũndũ maũndũ mekwĩtha mailye, nĩmũũtwona katika action, nĩtwĩtĩtye kula sya Kenya yonthe, tũteũsyoka ĩtina, na nĩtũneenete na atongoi, nũndũ atongoi meovo. Okay. Ma syama tofauti tofauti, na ingĩ maĩ na thĩna maithũkũma naitũ. Kwondũ ũu, nĩnĩsĩ nesa ki, ethwa Ruto we nũendee na kũkita na makanisa, ũu tiw'o Ngai wendete, na mũsumbĩ w'onthe ũla weekie ũndũ Ruto ũkwĩka ta Saulo, nĩwenũkie. Kwoou Ruto nũkwĩnũka, o andũ maleete, namo maenda kwĩkala nake, nũndũ nĩmaĩsaa kwake. Thank you. Lakini ĩ nthĩ nĩ nene kwĩ Ruto, ĩ nthĩ nĩ nene kwĩ Maanzo, na nĩtũkwĩka kyonthe kĩla kĩkĩka, nthĩ ĩno ĩkombolewe. Thank you. Ũsu nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Gitonga Maanzo. Kĩvuti. Tũvutĩe maũndũ atũmĩte. Eka nasye, nenda kũtavya Akamba onthe kũla maĩ. Onthe, depending, regardless of kũla ũsupport nĩ ngalĩko yĩva, twendanei. Numanĩe kwa vaasa mũno, ve mũndũ aneena ũkweli asya ve na andũ amwe me katika kaunti ya Kitui, na nĩ athũkũmi. maappointĩtwe na nĩmalikĩte siasanĩ. Kwanza, Isu nĩ side sya Mwingĩ. Yeah, isu nĩyonzasya mũno ũthũkũmi. Anasye Kwanza asya mũkomete inywe ma MCA. Twĩkomete twĩsĩ vala kaũ wĩ na twĩsĩ thĩna wĩ vaa, na manzo no mesĩ, lakini Ngai nũkatethya Kitui. Okay. Nenda kwasya, nasya, ĩthĩa regardless wĩ support va, ndwĩsa kwasya nũĩtye kura na ndũkũtetheesya mũndũ ndũkwate kura. Na twasye, nĩndo challenge atongoi ma Ũkamba onthe, especially ala makwasya Kalonzo natw'ĩke mũsumbĩ. Nĩtũmone kũũya mashinani. Mendee na ũtetheesya andũ moo. President na serikali nĩnawĩvĩasya kwosa kĩvandĩ nĩ free of charge. Nĩ free of charge. No, imanzo nĩwanena na kilia. Nĩ ndeto sya mũthya. Yeah, yes, yes, exactly. So I'm saying, seconds. Nenda ũchallenge atongoi. Okay. Onthe. Onthe, ma Ũkamba. Twambe kũmobilize andũ maitũ mose ivandĩ. Mose ivandĩ nũndũ IEBC nũkĩte kwĩkaĩtwa mass recruitment, voter registration. Nĩ kenda mambe kwosa kura. Gachagua ĩla ũne vaa Masakũ mathikonĩ, vaa Kathianĩ, ananeni asya alĩ, twaita Kalonzo, tumuulize uko na kura ngapi, wewe unaitwa nani? Ana repeat kĩla kyakũniwe, ĩla interview yawetawa. Kwoou methĩe me prepared to another interview ũkĩte. Lakini twambe kwosa ikura. Okay. Twambe kwosa ivandĩ nĩ kenda twose kura. Lastly, atongoi masakũwe depending na scorecard yoo, ũthũkũmi woo. Ĩthĩa nĩwanengwe position ũthũkũme andũ. Ũkĩsyoka kũla andũnĩ, enda ũsyoke ũmatavĩtye, mwanengie kĩĩ, na kĩĩ nĩkyo nĩkie, kĩĩ nĩkyo ndaneeka, ũmemakie. Enda kwasya nĩ mũvea mũno kwa ethukĩĩsya maitũ na asyaĩĩsya. Nĩ mũvea mũno, MCA mũsakũe wodinĩ ya Kĩthumula kwa Mũtonga. Kwa Mũtonga Kĩthumula ward, Kitui West, kauntinĩ ya Kitui, Mheshimiwa Paul Maluki, ekĩie kĩvuti. Kwambĩĩe kĩvuti nĩ kũvuta mathĩna. Mavutĩtwe pyũ. FM. We, aũtatĩte title ĩsu, title ĩsu no kalwe ya ũvuta mathĩna. Ĩtaa kĩvuti. Aya, ũneeni wĩ sawa. Nyie nĩ na mĩsakwa. Yu ona ngaumaalũka yu. No ũthũmũe. Yu no nĩthũmũe nesa nyie kavasani yakwa nĩkausĩe. Ethukĩĩsya asyaĩĩsya maitũ nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtha naitũ na anyanyae maitũ, vamwe na chairman waitũ na ĩkũmbĩ yonthe ĩla yĩthaa ĩtenekewe. Sive ĩkũmbĩ ĩngĩ ĩla wĩsaa weta yĩthaa ĩtenekewe yĩkũya mbaa. Ũkĩte kwĩweta ũyu kwanza. Ĩĩ. Yĩthaa ya vata mũno. Nĩ ya vata mũno. Ndio. Nũndũ pesa mĩtambo yĩna thĩna nĩyo yĩamũkasya. So, nĩenda kwasya kana twambĩĩa nesa, twambĩĩte mwaka nesa, twambĩĩte ũu twĩ sawa. Na twĩtũngĩa Ngai wĩa twĩkwatya kana nũkũtũsũvĩa mwaka ũsu tũendee na ũkomana kũneena. Ĩĩ. Tũineenaa na mũuo ũu tũneenete. Ĩĩ. Na ngyasya kana nĩenda kũtavya, nĩenda kwasya kana vatonyeka, Kenya, ve kĩndũ mheshimiwa, ve kĩndũ kyakũlw'a na Kenya kĩatĩanĩsyo. Meũkũlya, mbona tĩikwona maendeeo? Mbona tĩikwona maendeeo? Isionĩ sya ndũanĩ. Isionĩ sya ndũanĩ. Ũndũ ũsu ve vata serikali ũkethĩa nĩyesilya mũno, nũndũ wasisya maendeeo kũya ndũanĩ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, maĩ kwoneka mekalaatĩte mũno. Maybe nĩmatonya kwĩthwa maĩtye kana mwaka ũũ yu nĩmeũkwatya maendeeo na maikwona mĩtũkĩ. Mwaka ũndũ wĩthĩa no sawasawa. Opposition namo ve kasamũ kamwe meenda ũkasisya mũno, na mayambĩĩa ũkaneena. Kaa ketawa ũnengani wa mbesa. Ũnengani wa mbesa nũtonya kwĩthwa andũ matamanyaa mũno, lakini nũũkusasya andũ. Nũkyangĩaa vala. Nũkyangĩaa. Na kwoou nĩmaĩle ambĩa ũmantha ũndũ makaneenea ũndũ ũsu. Wĩthĩe nĩmatonya kwĩa ene nthĩ mose mbesa, lakini saa syavika sya kwĩka ũndũ maĩle, mayĩka kĩu. Mamanthe strategy, okay, ya kwĩa ene nthĩ mee kĩu. Nyie FM nĩ mũima na nĩĩkwatya kana tũkũendeea. Ngai avingũa mũthenya ũngĩ, o ũndũ twaasya vaaya mũtavani itatũ. Ngai avingũa mũthenya ũngĩ, tũkeethĩwa vaa nũndũ syathĩ na mbinda nĩ syake. Tũkeethĩwa vaa na tũkaneenany'a, na Ngai akataĩwa mũno. Vaina ĩvinda ĩseo, nĩ mũvea. Akasasi kaũndũ kamwe katonya ũtethya atongoi aingĩ. Ĩla naĩ MP, MP nĩwĩthwaa na budget itonya ĩkĩa iao. Na nĩneekĩie ma MCA iao mũno, na namatemea malelũ, nũndũ MCA okaa na ĩtinga, tũkamwĩkĩa mauta ma CDF, akatema lelũ ila siũthĩny'a ene nthĩ. Kwoou atongoi monthe maĩlĩte ĩthwa me ngwatanĩo. Na national government yo project yĩkaa direct kwĩsĩla vala ve MCA. Kwoou andũ maithũkũma ĩmwe, kwaĩlĩte oneka maendeeo. Synergy. Isionĩ. Thank you. Tũmĩtaa synergy, kũkwatĩanĩa. Ngwatano. Na ĩndĩ nĩkyo kĩtumi Mũtongoi TV, Mũtongoi FM yĩthaa ngwatanĩo ya Mũkamba. Na yu vethaa na ĩkũmbĩ ya siasa. Na nengĩ, vate ĩkũmbĩ ũkwata maũndũ asu a. Nĩ sure nĩ ithyonthe nĩtwatetheka, nĩmwatetheka kuma kũla kwĩ ene nthĩ, ene nthĩ matetheka kuma kũla tũĩ nye ta chairman. FM ũmũnthĩ nĩwanenge ĩsyĩtwa ĩngĩ chairman. Nĩmũtũngĩa mũvea mũno atongoi nũndũ wa kũka, inshallah, tũkethĩana ĩla ĩngĩ twekĩwa yĩ. Naku mũsyaĩĩsya tũkethĩana wakyumwa ũkĩte twekĩwa tik. Nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ ta kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Kũu ũkew'a wavĩtĩw'a nĩ atongoi aa me vano, kana onye, kana o mũsyaĩĩsya ũngĩ, nũndũ siasa syĩthaa na maũndũ maingĩ. Tũneenaa tũkavĩtũka na ũkesa ĩthĩa we nĩweeka atĩ, lakini ndataa wĩsa ĩthĩa nĩ vau katĩkatĩ, lakini no ngakũna kula. Kula ya wasiri yakwa. Lakini twavika vaa yu nũndũ wa ũthũkũmi, maũndũ methaa mailyĩ. Na ĩndĩ mũvea mwanya ve mũtumĩa kwanza we, ũtakomaa syaisye ĩkũmbĩ ngalĩko sya vandũ vetawa Kĩlĩma Kaseve, Kĩseve, ngalĩko sya Katelembo. Mũtumĩa ũsu asyaa kwĩ ĩkũmbĩ, remote. Endaa nayo throughout. Na ala angĩ onthe, ndanamaweta. Nũndũ nĩsĩ nĩ aingĩ ala mũtanatũma ũtũmani, silent viewers and listeners ma Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Na ĩndĩ nĩ mũvea wĩ mwanya ala mandetheesya kwaĩlya ĩkũmbĩ. Ĩkũmbĩ nĩthaa na timu nene, ndũkone nĩ vaa, nĩ weka ta mwene kĩvĩla, nĩ nĩthaa na mũnini wakwa wa mwene kĩvĩla, director Madam Lois Mũthama, na timu yake yonthe, vethaa na nginya aandĩki, secretary, vamwe na treasurer, na ĩndĩ mũandĩki nĩ mũkũni wa visa, etawa mũndũ wĩ Sam Mbengei. Ve kasyĩtwa kangĩ nĩmwĩtaa ngalĩko ĩno. Twĩthaa na andũ angĩ nginya tũmetaa masyĩtwa angĩ ndeweta ũmũnthĩ nĩ graphics, etawa Joshua Kitwa, one of the coolest boy from Mbooni. Na ĩndĩ ũla nake ũĩkĩĩthasya kana mĩtambo yĩ sawa ngalĩko ya streaming, live streaming, Facebook na YouTube, etawa Mwene Mavĩvye kana Joseph Kĩtheka Ndongoi Mwene. Na ĩndĩ ngalĩko ya radio, ndiolwa nĩ mũndũ wĩtawa Meshack Nzei kuma kũya Kitui. Nake ũsu aĩkĩĩthasya kana Mũtongoi FM maũndũ me sawasawa. Na mwandĩki witũ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vilinginĩ wa maũvoo etawa Mũlei Mũlinge kuma kũya kauntinĩ ya Makueni. Ĩsu nĩ timu yonthe ya ĩkũmbĩ ya siasa. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, AKA chairman. Twĩthĩane ĩla ĩngĩ twekĩwa yĩ kwa oyu. Tiwa nesa, ũtukũ wa kwaĩla.